Ah, surfeɣ akka, surfeɣ la connexion. Surfeɣ, awal-nniɣ-awen-t-id. Bɣiɣ kan lemsaɛef. Tessnem d acu d lemsaɛef neɣ ala? Lemsaɛef d abrid d amecwar. Leqbayel ad ɣ-d-yettwalin i wakken ad walin d akken acḥal n lweqt i wakken ad awḍeɣ s axxam. Akka di lweqt-agi yesɛa i yella transport. La teswiɛin d anda ulac transport, ad twalim ɣef acḥal ttawḍeɣ s axxam. Mačči bac ad justifiyeɣ neɣ acu, mi ad walin wid aɣ-d-yesḍafaren, ad walin acḥal n lweqt i ttawḍeɣ s axxam, llan wid i ɣ-d-iwalan yakan, maca ass-agi ahat wid i d-iwalan ara ɣ-d-iwalin, ad waliɣ les commentaires-nwen. Yella d acu i yessefraḥen, yella d acu i yesseqraḥen, maca ad ttxezzir kan toujours positif, nebɣa ad nger asirem. Tu n'as pas encore arrivé à Ḥedduc, ya Isabelle. Ad awḍeɣ anda i tzedɣeḍ, ad tawḍeɣ ar anda zedɣeɣ nekkini. Ad awḍeɣ anda tzedɣeḍ. Tisenyit n lxiḍ. Amsaɛef c'est supporter. D tidet, yella umsaɛef, tanemmirt, d awal, supporter, mais lmeqsud-iw mačči d annect-agi amsaɛef, ccɣel ad neddukel, ad neddukel deg umecwar. Akka, tissegnit n lxiḍ. Tissegnit n lxiḍ, aḥuddu fell-am. T'es où exactement? Tura akka aql-i akka i ṭṭfeɣ la gare de Lyon. A Nassim. Ssneɣ ciṭuḥ Fransa ẓriɣ, mais aql-i di gare de Lyon, leḥḥuɣ acḥal ssaɛa qbel? 23h38. Ad truḥeɣ ḥala ma d Corbeil, ḥala ma d Corbeil-Essonnes, après zedɣeɣ di Villabé. Alors ma wwḍeɣ Corbeil-Essonnes, le bus de nuit ṭwilen, ma ufiɣ-d le bus de nuit, ad kemmleɣ yid-wen, ma ulac ad lḥuɣ ɣef uḍar. Azul a Ḥedduc, a mmi-s n tfamit, nnif d lḥerma, aḥuddu fell-ak a gma, tanemmirt. Jean Pierre, aql-aɣ yid-k a Ḥedduc, alma d ṣṣbeḥ. Iba, tanemmirt i wid yettɣaman alma d ṣṣbeḥ. Yiwet n taggara, yewwet-iyi uccuḍ nniḍen, ccḍeɣ cwiṭuḥ. Ḍefrem-d, llan waḥed sin medden aɣ-d-yettwalin, llan wid yetqellqen di lḥala-inu. Ad sen-nniɣ tanemmirt-nwen, i wid yetqellqen di lḥala-inu. Ẓriɣ aṭas ara yi-fehmen. Ẓriɣ, yeqqar-ak yiwen zik, iɛawed-as-d Zeddak Lmulud, yenna-yak ur kkat a gma ineṭṭeḍ. Ur kkatet ara di lḥala-nneɣ ay atmaten. Saɛfet kan amdan yettwaɣen, ma yewwet-aɣ Rebbi ur ɣ-ttkemmilet ara kunwi. D aya kan. Ma yewwet-aɣ Rebbi ur ɣ-ttkemmilet ara kunwi. Tanemmirt a Jean Pierre, aḥuddu fell-ak ay aqdim. À l'ancien. Tafat tilelli. Anwa-nes. Tanemmirt, tanemmirt a massa neɣ a wetma neɣ a gma. Tanemmirt a mass neɣ a massa, wanset-iyi. Wanset-iyi. D aya, kan sɛiɣ ciṭuḥ n lweqt ad d-hedreɣ akka d le public d wid aɣ-d-yesḍafaren. A Ḥedduc, j'aimerais bien ad yi-tesleḍ. Laḥ deg ussan bɣiɣ mliḥ ad nemmeslay yid-k. A Damien School, ttakeɣ amur i yal amdan. Am akken ad fkeɣ i yemma, neɣ ahat i gma, neɣ ahat i tmeṭṭut-iw, neɣ ahat i yemma, neɣ i twacult-iw, neɣ ahat i mmi-s taddart-iw, neɣ ahat i wid aɣ-d-yesḍafaren. Amur-nwen akk sɛiɣ-t dagi, tzemrem ad yi-d-thedrem, ulac aɣilif. Qqareɣ-awen toujours, ḥemmleɣ kan asiwel, ur ḥmileɣ ara tira neɣ les commentaires. Mačči les commentaires, les messages. Damien School, je te respecte beaucoup, ula d nekkini leqder-ik d ameqqran a gma. Budawed, azul ay argaz lɛali. Tout cœur avec toi mon frère. Lḥu s leɛqel-ik. Lḥu s leɛqel kan a Dda Budawed, a Dda Yunes. Dda Yunes d yiwen urgaz i ḥemmleɣ aṭas, yekcem s ul-iw, yekcem s ul-iw, d tizya n baba, d yiwen iqedcen, d win yettqadaren, a s-iniɣ aql-iyi nekk ar tama-k, ar wul-ik. S ttawil, s ttawil kan, ur ssemḥas ara. Aṭas i k-iḥemmlen, ttxezzir kan i wid i k-iḥemmlen. Ur ssemḥas ara, mačči d conseil ara k-d-fkeɣ, ẓriɣ d akken, akken qqaren at zik, Ikker ufrux, isselqaḍ baba-s. Maca awal-nni d-ǧǧan at zik, uɣalen ǧǧan-t-id d amedya, ur t-id-iniɣ nekkini. D anda s-yeqqar yiwen, yenna-yas: "A mmi, ddunit tuɛer." Yenna-yas: "A baba, ḥemmleɣ akk les conseils-inek." Yenna-yas: "Ḥemmleɣ akk les conseils-inek, mais awal-agi ddunit tuɛer." Yenna-yas: "Ad k-mleɣ ass-agi." Xaṭer tamusni umeqqran umecṭuḥ, ilaq le soutien, ilaq tegmat. Nekk ad iliɣ ar tama-k a Dda Yunes, i lebda. Xaṭer mmeslayeɣ yid-k, ččiɣ tagella d lmelḥ yid-k, ur nekkreɣ ara tagella d lmelḥ yid-k ččiɣ, werǧin ad nekreɣ tagella d lmelḥ yid-k i ččiɣ. Tura ma yella win tt-inekkren, neɣ ma yella yenker-itt wayeḍ, gar-as d yiman-is kan, gar-as d yiman-is ara iwali. Ččiɣ tagella d lmelḥ yid-k a Dda Yunes Budawed, ttqadareɣ-k d argaz ameqqran n tmurt taqbaylit. Aṭas i d-tefkiḍ i Leqbayel, aṭas i d-tefkiḍ i tmaziɣt, aṭas i tqedceḍ. Ssarameɣ-ak afud igerrzen. Ssarameɣ-ak vraiment afud igerrzen, lǧehd, tazmert, tzemmurt. Ssarameɣ ahat asmi ara yezweǧ mmi-k ad yi-d-ɛerḍeḍ ɣer tmeɣra. Neɣ ad n-ɛerḍeɣ iman-iw. Ad n-ɛerḍeɣ iman-iw a Dda Yunes ma sliɣ, ah. Ẓriɣ aṭas n tmeɣriwin i txedmeḍ, ur zmireɣ ara ad n-ruḥeɣ. Ur zmireɣ ara ad n-ruḥeɣ, ɛla xaṭer ul-iw yeḥzen. Am akken yeḥzen baṭas n wulawen n Leqbayel. Ul-iw yeḥzen, asmi ara yekfu leḥzen deg wul-iw, ulac aqbayli ay iɣelben di ccḍeḥ, aql-i nniɣ-awen-t-id, ah, ass-agi ad wen-t-id-iniɣ. Ulac aqbayli, asmi ara nawi tilelli, talwit i uɣref aqbayli, ad ceṭṭḥeɣ, ad ceṭṭḥeɣ ahat ssaɛa deg wass. Chaque journée, ad xedmeɣ les lives, ad ceṭṭḥeɣ ma nawi tilelli. Akka i ttwaliɣ, akka i ttwaliɣ, ad wen-promiɣ, asmi ara yawi uɣref aqbayli tilelli-ines, talwit-ines, asmi ara yefreḥ uqbayli, mkul la journée, ad wen-d-xedmeɣ live n ccḍeḥ n teqbaylit, ah, ccḍeḥ n teqbaylit. Maca tura ur zmireɣ ara, maca ma d timeɣriwin personnel, d aḥbib-iw, d gma, d weltma, d lǧar-iw, d win ara izewǧen i lferḥ-ines, ad s-ḥeḍreɣ i lferḥ-ines s lferḥ d ameqqran. Maca timeɣriwin neɣ les galas neɣ ur zmireɣ ara. Gerbas yexdem tameɣra, ssneɣ-t, yessen-iyi, ttqadareɣ-t, yettqadar-iyi. Win izemren, d ayen igerrzen. Zeddak Lmulud kif kif, yesɛa tameɣra. Samir Saɛdawi kif kif, yesɛa tameɣra. Lexḍer Sennan, Lexḍer Sennan, Lexḍer n Ssaḥel, lmeqleɛ-nneɣ, deg maynu ččaɣ tagella d lmelḥ, yesɛa tameɣra diɣenni, ur zmireɣ ara, ur zmireɣ ara i tmeɣra, win izemren awi-d ukan. Ur zmireɣ ara, mi asmi ara zemreɣ i lferḥ, ad ferḥeɣ, u ad ceḍḥeɣ s lferḥ d ameqqran. Maca tura, wellah ma zemreɣ. Ur zmireɣ ara, ḥezneɣ, iqerḥ-iyi wul-iw deg wayen iḍerrun deg watmaten-iw d tsetmatin-iw, di lexṣaṣ yellan di tmurt n Leqbayel. D amedya ara d-fkeɣ i yimdanen, akka i ttḥussuɣ, ah. Ur s-qqaret ara Ḥedduc yerra d iman-is, neɣ d aya, neɣ d aya, neɣ ahat yettkeɛɛiz neɣ yettkellix, Leqbayel walan-d, ẓran. Tamam, ẓran, walan, wama agala-nni n Ɛellawa, je l'ai soutenu uqbel ad t-yexdem. Et pourtant, la soirée-nni n Ɛellawa, le 26 février, la soirée-nni d la soirée umulli ameggaz-inu. Maca amulli-nni ameggaz, walan-iyi-d lɣaci asmi wwḍeɣ 46 sna. En réalité, ferḥeɣ ara. Yefka ara wul ad ferḥeɣ, ulamek ara ferḥeɣ. Ulamek ara necraḥeɣ. Ahat sxeṣreɣ i l'anniversaire-inu. Sxeṣreɣ, llan wid i d-iwayen sxeṣreɣ, mi d imdanen i nella. Ad nseggem u ad nessexṣar. Mi nettseggim, neɣ nettaɛraḍ ad nseggem, maca nessexṣar, yal yiwen deg-neɣ yettseggim, yessexṣar, yella wi yettteggimen aṭas, yella wi yessexṣaren aṭas, maca nekkni nebɣa ad nseggem aṭas, ur nebɣi ara ad nessexṣer aṭas. Voilà, d ayen ay yeqqimen, mkul aseggas itteddun di leɛmer-iw, ceffuɣ-as. Ceffuɣ-as, ama di lexṣaṣ, ama deg wuguren, ama deg uḥebber, ama deg waṭas, ama même di lferḥ diɣen, mi nceffu-yas. Ur nezmir ara yal yiwen deg-neɣ yezmir ad yettu Aseggas ibeddlen fell-as, nessaram akk aseggas ara ibeddlen fell-aneɣ. Am ass-agi, l'anniversaire n Mass Ferḥat Mhenni, aselway-inu, neɣ aselway anabaḍ uɛḍil, neɣ aselway umussu n yefraniman n tmurt n Leqbayel. Ferḥeɣ-as i netta, ferḥeɣ-as i netta, ssarameɣ-as teɣzi n leɛmer, am akken i wen-ssarameɣ akk i kunwi diɣen. Maca lferḥ mačči d lweqt-is. Akka i walaɣ, nessaram lferḥ. Nna-yas Lwennas, mennaɣ amur n lehna irkelli, u aṭas i iɛebba wul-is netta mi yessaram i medden talwit. Ssarameɣ-awen talwit daɣen kunwi. Iho, gma-tneɣ Ḥasan Merzuqi, ɛecqeɣ Ḥedduc. Aḥuddu fell-ak a gma. Ḥader kan, leḥmala tesɛa tilas a gma. Ẓer acu ay d-yenna. Ula d nekk ḥemmleɣ-k a gma Ḥasan, aḥuddu fell-ak. Budawed, tanemmirt, aḥuddu, tesseɣzi leɛmer-ik a Budawed. Rnu di leqdic-inek, leqdic-inek qlil aqbayli i iqeddcen, i tqeddceḍ di l'humanité, di teqbaylit, di tmaziɣt. D aqbayli, werǧin yiwen ad inker leqdic-inek. Ssarameɣ-ak tazmert n tzemmurt, ssarameɣ-ak ad ternuḍ di leqdic-inek, ssarameɣ-ak tabɣest, ssarameɣ-ak afud igerrzen. Ur semmeḥ-as ara i négatif, semmeḥ-as toujours i positif. D atmaten akk ayen llan, nekkini umneɣ s leqdic-inek, akken tebɣuḍ tiliḍ, d les FFS, d les RCD, l'essentiel lɛebd ad yeqdec, l'essentiel lɛebd ad d-yawi un plus, d winna i d ṣṣeḥ. D winna i d ṣṣeḥ a Budawed, ur semmeḥ-as ara. Wid yellan i le MAK, d arraw n tfamit am keččini. Wid iqeddcen di le MAK, d arraw n tfamit am keččini. Wid issexṣaren ur llan ara di le MAK, d les sympathisants d Leqbayel yumnen s le MAK. Ama ad d-rreɣ gma-tneɣ Rimas. Rimas d gma-inu. Qqaren-ak am iḍudan ufus i nella. Rimas iḥemmlen timunent i tmurt taqbaylit, yewwet-d di gma-s. Irgem-it-id s yemma-s. S tyemmat-inu, lukan i d-yergem nekkini, wulfeɣ rregmat. Nekk ad sen-d-iniɣ i Leqbayel, wagi d amedya. D amedya, gar watmaten nettemyewwat, mi yelha usuref, yelha ssmaḥ. Walaɣ d akken diɣenni gma-tneɣ Karim Lacourneuve, gma-tneɣ Ben Yidir, xedmen yiwet la polémique, neɣ yiwet akka, d tamuɣli-nsen, je respecte acu d-qqaren, maca gma-tneɣ Arezqi Buzidi diɣ d mmi-s n tfamit. Arezqi Buzidi iqeddec tazmert-is. D mmi-s n tfamit, d yiwen umeɣnas n le MAK, d yiwen yesmeslayen s teqbaylit. Werǧin ad qebleɣ, nekk d amdan, ma yeɣleḍ gma, ssneɣ tɣelḍeḍ. D gma, ma yeɣleḍ, qqareɣ-as tɣelṭeḍ. Ur zmireɣ ara ad s-iniɣ d gma, dɣa ḥemmleɣ gma, ḥemmleɣ arraw n at yiwet. Ala, ala, gma ma yeɣleḍ, ad s-iniɣ tɣelḍeḍ, akka i giɣ gar watmaten-iw deg uxxam-nneɣ, sɛiɣ rebɛa watmaten-iw, mecka ara yeɣleḍ yiwen, qqareɣ-as tɣelṭeḍ. Tikwal, xas ur yeɣliḍ ara, qqareɣ-as tɣelṭeḍ. Alaxaṭer yeɣleḍ mac tikkelt, mac snat, mac tlata. Xas ad ttsebbabben fell-as lbaṭel, qqareɣ-as tɣelṭeḍ. Alaxaṭer yessemḥas-iyi. Ad d-yini a gma ur ssemḥas ara aya d waya, ad s-iniɣ a gma tɣelṭeḍ tikkelt, tɣelṭeḍ snat, tlata, tɣelṭeḍ. D wagi kan i d tifrat, axaṭer acuɣer i tɣelṭeḍ? Axaṭer cektan-iyi-d medden. Lukan ahat i yi-d-cektan ara medden fell-ak, ur k-qqareɣ ara tḍelmeḍ. Autant que cektan-d medden fell-ak, xas ur teɣliḍeḍ ara, nekk ad k-sḍelmeɣ. Après, asmi ara walaɣ timsay, d anda yella un malentendu, ad s-iniɣ a gma-nni suref-iyi, ad s-iniɣ daɣ i umdan-nni ad d-iḍeyf ssmaḥ, ulac am ssmaḥ. I yeɛzizen am ssmaḥ, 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 yal amdan, xas lɛebd-nni ikerhen, iḥemmlen les problèmes, ixeddem les problèmes, ma taweḍ ar temsayt n ddiq, yettaf d akken ulac nnig ssmaḥ. Xaṭer llan lɛibad tikwal ad sɛun lḥeqq, awal-agi i yal amdan. Ama aṭas n yemdanen i ẓriɣ dagi, par exemple, zemreɣ ad ten-id-adreɣ, Dda Ṭeyyeb Iqubac, imi ttakeɣ azul d ameqqran, Dda Ṭeyyeb Iqubac, tesɛiḍ lḥeqq, ya ma trekḍeḍ lḥeqq-ik. Aṭas i yesɛan lḥeqq. Ad d-adreɣ Ɛmiruc Chanteur, aṭas i yesɛan lḥeqq, ya meɛna yuɣal yerkeḍ lḥeqq-ines. Yerkeḍ lḥeqq-nni-ines. Mi ara terkeḍ lḥeqq-nni-inek, ur tesɛiḍ ara lḥeqq. D kečč s yiman-ik i irekḍen lḥeqq-inek. Aṭas n yemdanen, d atmaten akk i nella, ulac am tegmat. Ur txulfeḍ-iyi tikti, ulac uɣilif. Xẓer kan aɛdaw-nneɣ d anwi. D aya i d tamuɣli-nni ad d-fkeɣ nekkini. Nekk d amdan yesdukkulen, d amdan yettɛaraḍen lɛebd iɣelḍen ad as-neɛfu, ad d-yuɣal ar leɛqel-is, d atmaten nella, yelha ara win yekkaten di gma-s. Nekkini, ilaq ad wen-d-iniɣ dakken ttwaregmeɣ, mačči si yiwen, mačči si sin. Ttwaregmeɣ, ay atmaten. Yella wasgi i d-regmeɣ yiwen? Cqerreɣ-ken, wid aɣ-d-isḍafaren, ma yella wasgi i d-sxeṣreɣ yiwen neɣ regmeɣ-d yiwen. D imdanen i nella, yella wanda ḍelmeɣ, yella wanda ɣelṭeɣ medden, ula d nekk. Yella wanda ɣelṭeɣ medden, yella wanda jerḥeɣ medden, maca yelha ssmaḥ. Ulac am ssmaḥ, ulac akk i yifen ssmaḥ. Qqareɣ-t-id yal ass, neɣ qqaren-t-id at zik. Win yettsamaḥen d mmi-s n tfamit, win yeṭṭalaben ssmaḥ d mmi-s n tfamit. Ma tebɣiḍ ad tiliḍ d mmi-s n tfamit, d sin imeslayen-agi ad terreḍ deg wallaɣ-ik. Ma tebɣiḍ ad terreḍ iman-ik d mmi-s n tfamit, lɛibad ttwalin. D aya i bɣiɣ ad d-iniɣ. Ḥasan Merzuq Ḥedduc, il est libre, il est meilleure personne qui font des lives en ce moment. A gma, nekk werǧin ad ǧǧeɣ ad xedmeɣ tazmert-iw. Ur ttlummuɣ ara wid yeffɣen deg umennuɣ neɣ wid yeffɣen di les lives. Ur ten-ttlummuɣ ara nekkini, je peux pas. Nekk ad s-iniɣ tanemmirt i win iqedcen ayen imi yezmer. Teffɣeḍ deg umennuɣ, ssarameɣ-ak tabɣest, afud igerrzen, ssarameɣ ad d-tuɣaleḍ azekka. D aya bɣiɣ ad d-iniɣ. Yella yiwen i ḥemmleɣ aṭas, aṭas deg Iqbayliyen, ḥemmleɣ-t seg wul, qqaren-as Yeḥya Saɛud. Yeḥya Saɛud i iqeddcen aṭas, yellan d amuḍin. Wid i t-yessnen neɣ wid yesɛan akka contact, ad s-tinim Ḥedduc, ad ak-d-iqqar, ssarameɣ-ak teɣzi n leɛmer. Tanemmirt-ik i wayen i tqedceḍ, ssarameɣ-ak talwit, ssarameɣ-ak tazmert tzemmur, ssarameɣ-ak ccfa neɣ tujjla s lɛejlan, akken qqaren s teqbaylit, neɣ ccfa s lɛejlan. Wagi d gma-tneɣ Yeḥya Saɛud, i yellan d amuḍin, i ɣ-yeǧǧan nḥemmel-it, aṭas i d-yeǧǧa d ilem, nḥemmel-it aṭas, nessaram-as teɣzi n leɛmer. Ad s-nini aḥuddu aḥunnu fell-ak deg wayen i tqedceḍ. Aṭas i iɛebba diɣ ula d netta, aṭas i t-iqerḥ wul-is, iṣber, iṣber, imi yesbir ara, iwala d akken-nni d tazmert-is i d tamezwarut. Nessaram-as tazmert d tzemmurt i gma-tneɣ Yeḥya Saɛud, i nḥemmel aṭas, aṭas. Aṭas i d-isteqsayen fell-as, ur ẓriɣ ara lexbar-is ula d nekkini. Jmaɛ liman ay atmaten, ma ẓriɣ lexbar-is, ibeddel numéro, fehmeɣ-t, ibeddel Facebook, ibeddel kullec, mais aṭas i d-yefka i teqbaylit, d win iḥemmlen Leqbayel, nḥemmel-it ula d nekkni. Nessaram-as lǧehd kan, nessaram-as ad yidir, ad yili ar tama-nneɣ yiwwas. Ad k-iwefeq Rebbi, a jmaɛa, a Dda Budawed, ad k-iwefeq Rebbi ad keččini. Ḥemmleɣ imeslayen-ik, awal-ik d aẓidan, leqdic-inek zeddig, ur ssemḥas ara i wiyaḍ nniḍen, d aya kan i bɣiɣ ad k-d-iniɣ. Ur ssemḥas ara. Ḥemmlen-k Leqbayel, nḥemmel-ik. Yiwen d nekkini yellan di Lmak, xas ur telliḍ ara di Lmak, ḥemmleɣ-k nekk, ḥemmleɣ-k. Am akka i d-yenna gma-tneɣ, ɛecqeɣ-k, ula d nekk ḥemmleɣ-k a Budawed. A Dda Yunes, ḥemmleɣ-k. Kecmeɣ axxam-ik, ssneɣ axxam-ik, walaɣ amek i tettxemmimeḍ, walaɣ amek i fehmeɣ-k, mais ḥemmleɣ-k. Ḥedduc yellan di Lmak, kečč ur telliḍ ara di Lmak, ḥemmleɣ-k. Dda Budawed, ssarameɣ-ak tazmert n tzemmurt, ssarameɣ-ak talwit i keččini, i tmeṭṭut-ik, i mmi-k-nni yellan d asalas, Allah ibarek, ssarameɣ-as tudert, ssarameɣ-as ayen yettaweḍ ad t-yaweḍ, il va être fier, yesɛa ababat am keččini a Budawed, aḥuddu fell-ak, kemmel di leqdic-inek, ayen umi zemreɣ ad k-ɛawneɣ, aql-i ar tama-k, win i k-id-yewwḍen, aql-i dagi ad nekk ar tama-k a Budawed, ar tama-k i lebda, ar tama-k, alaxaṭer teẓriḍ ya d keččini, tettɛuzzuḍ-iyi, tettqadareḍ-iyi, mačči yiwet n tikkelt i k-ḥamaɣ, mačči yiwet n tikkelt i lliɣ ɣer tama-k. Ssarameɣ d akken imdanen ad ilin am nekkni, d atmaten i nella, d Leqbayel i nella. Aṭas n waṭṭan i nerfed, aṭas n lexṣaṣ i yellan. Mi llan yimdanen i d-irennun afud, i d-irennun asirem, nekkini aql-i dagi ar tama-k a Budawed, i lebda, win yebɣan yebɣa, win yugin yugi. Nekk ḥemmleɣ-k, leḥmala nnig leḥmala, ur telli ara ayen nniḍen, ḥemmleɣ-k, kul yiwen amek yebɣa ad yefhem. Budawed, Yunes Budawed, ḥemmleɣ-t seg wul. Ḥemmleɣ-t seg wul, ččiɣ yid-s, walaɣ yid-s, walaɣ amek i yettxemmim, ssneɣ sserriya yellan gar yid-s, d argaz bu tissas, d argaz n liseɣ, d argaz n tizzya n baba-tneɣ, ma yecceḍ neɣ ur yecciḍ ara, Yeqqar-d timuɣliwin-ines, iqeddec ayen i yessaweḍ ara umdan ad yeqdec akken iqeddec Budawed, aḥuddu aḥunu fell-ak. Hannibal wis sin, tanemmirt-ik a gma Ḥedduc, afud igerrzen fell-ak, afus deg ufus, taɛkumt ẓẓayen ad tifsus, tanemmirt. Tanemmirt i gma-tneɣ Budawed, ad k-iwefeq Rebbi d ɛya d keččini a gma, Mulud Amaziɣ, argaz d win i t-iferrun, mačči d win i t-iḍellun, akka, mačči d win i t-iḍellun, a Mass Ḥedduc, tanemmirt-ik, d tidet a gma. Win i t-isyuɣen d lewsex. Qqaren-ak d lewsex kan i ikecmen gar yiccer d uksum. Ur ẓriɣ ara ma zeddigit waccaren-iw neɣ aya. Mi akken yebɣu yili, ayen ikecmen gar yiccer d uksum d lewsex. Tanemmirt. Malheureusement, notre frère Yahya est plus en ligne, il a arrêté. Nessaram-as kan ul-is d aqbayli, yexdem ayen i yezmer, nessaram-as kan talwit i gma-tneɣ Yeḥya Saɛud. Gma-tneɣ Ḥasan Ḥedduc, appel à la fraternité entre les Kabyles, c'est formidable. Tanemmirt a gma, mazal irgazen. Ula d nekk ḥemmleɣ-ken, twalaḍ? Budawed iḥemmel amussu n Lmak. Dda Budawed iḥemmel Mass Ferḥat Mhenni. Budawed yesɛa ul n leḥmala. Budawed, ssneɣ-t ur yeggan ara. Ssneɣ-t yuḍen, aṭṭan i sɛiɣ nekkini ifhem-it. Ssneɣ-t lexṣaṣ i yellan ifhem-it. Ssneɣ-t iɛawen d amedyaz, d anaẓur, yeqdec en 80 u mazal ad yeqdec, nessaram-as afud igerrzen i Dda Yunes. Laqen yemdanen yellan ḥemmlen Lmak, ilaq ad ḥemmlen Leqbayel. Nḥemmel tamurt n Leqbayel, ilaq ad nḥemmel Leqbayel. Xas diri-k ay Aqbayli, xas nesɛa lḥebb, nesɛa akerfa, maca, am akken qqaren, awufan iger-nneɣ ad yif akk iger n medden. Nesɛa ccmaytin, nesɛa, d acu ad txedmeḍ? D ayla-nneɣ, d ayla-nneɣ, d ayla-nneɣ, d ayla-nneɣ wigi, d ayla-nneɣ. D ayla-nneɣ, akken yebɣu yili, ilaq ara ad teffreḍ, amek i qqaren tura, lɛib-nneɣ. Lɛib-nneɣ d ayla-nneɣ, d nekkni ara t-yeṣṣren. Yecceḍ, ireggem-aɣ-d, imeslay-d fell-aneɣ, ayen i s-yehwan yenna-t-id fell-aneɣ, nekkni ad s-nini ad nḥemmel-ik. Nniɣ-t-id yiwet tikkelt di la place la République, ur ttaṭṭafeɣ ara amikru. Wid i k-yeqqaren le MAK d les terroristes, le MAK a ɣ-nɣen, le MAK a ɣ-wten, d nekk ara sen-yini. A wid ikerhen le MAK, a wid yekkaten di le MAK, Ḥedduc Zellal il vous invite. Ruḥet-d à les rassemblements-nneɣ, a wid i d-yekkaten deg-neɣ. Ruḥet-d à les rassemblements-nneɣ, ma yewwet-iken uqbayli, ahan ad teṭṭerḍeq tiyita deg-i d amezwaru. Ad k-ḥamiɣ, ad k-ḥamiɣ. Je vous invite ad ken-nḥami, axaṭer d wagi d ṣṣeḥ. Par exemple, d Ɛmiruc, d wayeḍ, d wayeḍ i d-yekkaten di le MAK. Je vous invite, siwlet-iyi-d, ini-d a Ḥedduc, ad nruḥ ɣer Stalingrad, ad iliɣ ɣer tama-k, ma yella uqbayli ad k-id-inejɛen, ahan nekki mačči d aqbayli. Wagi d amisaj i kunwi. Maca wtet deg-neɣ ɣef yiman-nwen, nekkni ugur-nneɣ mačči d kunwi, ugur-nneɣ d le pouvoir n Lezzayer. Ɛmiruc chanteur iserɣ ara tamurt n Leqbayel. Ɛmiruc chanteur inɣ ara Iqbayliyen. Ɛmiruc chanteur izla ara Iqbayliyen. Ɛmiruc chanteur iqqar-d akken i yettwali, d tamuɣli-ines, d tamusni-ines, maca nekk je vous invite, Ɛmiruc chanteur. Yernu ahat win terriḍ akk d aɛdaw di Leqbayel, di le MAK, d nekkini. Je vous invite, aruḥ-d ar la Bastille neɣ ar Stalingrad, ma yella win ad k-yewten, tiyita tamenzut ad d-yersen, mačči deg-k, ad d-ters deg-i nekk. Ad kem-yaɣ dakken awal-nni qqaren, kerheɣ gma, kerheɣ wa t-yewten. Werǧin ad k-yewt uqbayli, werǧin ad nili d les terroristes, nous sommes des hommes de paix. D lɛibad n talwit, d lɛibad i yebɣan ara, xas tewteḍ-d deg-i, maca nekkini ad ḥamiɣ fell-ak, d tagi mi qqaren medden tirrugza, d tagi d tirrugza. Werǧin ad k-ǧǧeɣ neɣ ad k-wteɣ, wwet deg-i ɣef yiman-ik, aɛrur-iw yezmer. Nekk i d-ibeggen udem-iw i Leqbayel. Yal yiwen yefhem akken i s-yehwa, mačči d nekk ay d nekk. Awufan yiwen d nekk, wayeḍ am nekk. Wagi d awal ara d-fkeɣ i yal aqbayli yekkaten deg-neɣ, i wakken ad wen-d-nbeggen nekkni tiyita-nwen d tafessast. Mi tiyita n ddewya n Lezzayer, Lazaruj ayen texdem ass-agi, ur t-yexdim ara ddewya n Lezzayer. Lazaruj ayen texdem ass-agi, ur t-yexdim ara le pouvoir n Lezzayer. Lazaruj ayen texdem ass-agi, yeqreḥ le pouvoir n Lezzayer. Le pouvoir n Lezzayer yebra i tarwa-s, yebra i ugdud-is. Maca agdud aqbayli ad iḥami ɣef ugdud azzayri, ad iḥami ɣef ugdud aqbayli akken yebɣu yili, u ad iḥami ma yezmer ɣef ugduden akk yellan, ɛlaxaṭer nous sommes un symbole de paix. Mass Ferḥat Amhenni irebba-yaɣ ɣef talwit, irebba-yaɣ ɣef tissas, irebba-yaɣ ɣef leqder, irebba-yaɣ ɣef la sagesse, irebba-yaɣ ɣef tlelli. Tanemmirt. Akka i ttwaliɣ. Après, yal yiwen ad t-iɛan Rebbi di ccɣel-is. Ad d-iniɣ yiwen umedya. Qqar-it tmeṭṭut taqbaylit. Qqaren-ak tafunast turew-d inisi. Tenna-yas ma tmecḥ-it d isennanen, ma teǧǧa-t d mmi-s. D wigi d imedyanen. Kkreɣ-d gar yemɣaren, kkreɣ-d gar temɣarin. Alors, ayen i d-ǧǧan d agerruj, d la bibliothèque, nekk ad d-iniɣ ayen i ɣ-d-ǧǧan ad t-id-iniɣ i uɣref aqbayli. Akka i ssneɣ. Ulac uɣilif, ouais, je comprends, c'est difficile, d tidet, je comprends a gma, mais par le respect pour toi, on va essayer. Akka ay aqbayli, d tidet, yuɛer ad tsemḥeḍ i win i d-ibeggen iman-is d aɛdaw, d tidet, yuɛer, yuɛer, mais en réalité, ulac i yugaren ssmaḥ. Ṛebbi iḥemmel ssmaḥ. Mi ara nruḥ ar Ṛebbi ɛzizen, Ṛebbi yettsamaḥ amek ur nettsamaḥ ara wway-gar-aneɣ. Ssmaḥ, c'est un symbole de paix, de l'amour, de la fraternité, de le respect, d wagi d ṣṣeḥ. Leḥmala, win tt-isɛan deg wul yesɛa-tt. Nekk ad s-iniɣ, yenna-t-id Lwennas, ulac win kerheɣ, aɛdaw ur t-sɛiɣ. Ur sɛiɣ ara aɛdaw. Aql-i ad wen-d-qqareɣ ata anda lliɣ. Init-d ad d-afeɣ aɛdaw i yi-d-yemmagren. Ttmenniɣ-d Aɛraben qqaren-asen vive la Kabylie libre indépendante, ad d-inin vive la Kabylie. Amek aqbayli ad k-yini xaṭi? Leqbayel. Tura imeslayen lliɣ nekk d yiwen, ur d-qqareɣ ara, laisse tomber. Yewhem deg-i. Nniɣ-as nekk, je suis un pion standard. Err-iyi anda i k-yehwa. Ar iskraniyen, ar imakaren, ar iqettayen, ar imakaren, ar wid iɛeqlen, ar wid yetturebban, ar wid, anda rriɣ zemreɣ i lebḥer-iw ad t-ɛummeɣ. Akk les stades ad ɛummeɣ deg-sen, u ad fehmeɣ yal amdan. Yal amdan ad t-fehmeɣ, u zemreɣ ad ɛerḍeɣ ad t-id-rreɣ ɣer ṣṣwab. Ulac ṣṣwab yiwen i yellan, ulac sin. Après, d tamuɣli-inu i d-nniɣ, kul yiwen ad t-iɛan Ṛebbi di ccɣel-is. Acuɣer i d-nniɣ akka? Gma-tneɣ Rimas, ihi ur rǧiɣ ara, ur t-id-uddireɣ ara, nniɣ-d ayen d-nniɣ, i wakken ad nessazdeg taqbaylit, i wakken ad neddu ɣer zdat, i wakken ad kfun yimdanen, ad kfun yimdanen ur reggmen ara s yisem n Leqbayel. Rgem s yiman-ik, rgem s yiman-ik. Tura nekkini ad d-iniɣ nekk mačči n Lemmak, bɣiɣ ad regmeɣ, ad regmeɣ, mais s yisem-iw. Kerhet-iyi neɣ ḥemmlet-iyi. Ur reggmet ara s yisem n Lemmak. Irgem-iyi-d Rimas, d acu d-yenna ara, hedreɣ yis di privé, talwit. Fkiɣ-as des conseils, yefka-yi-d, fkiɣ-as, hedreɣ-as, fehmeɣ lefhama-ines, lefhama-inu, ayen i yi-qerḥen, ayen i t-iqerḥen. Maca, ulac win ay yebɣun aɛdaw. Tebɣiḍ aɛdaw keččini? Ah, ziɣ init-iyi-d, yella yiwen deg-wen, neɣ yiwet deg-kent, yebɣan aɛdaw? Est-ce que tebɣam aɛdaw? Anwa deg-wen dagi? Ini-yi-d yiwen ad d-yini, aql-i dagi bɣiɣ aɛdaw. Aha, ad wen-d-fkeɣ d asteqsi. Anwa deg-wen i yebɣan aɛdaw? Nesɛa aɛdaw d ameqqran. Nesɛa aɛdaw, lukan ad s-neddukel, wissen ma t-nesseɣli. Nesɛa aɛdaw, le pouvoir n Lezzayer d aɛdaw n Izzayriyen s umata, mačči kan n Yeqbayliyen. Exception Leqbayel, wagi iban belli tamuɣli n le pouvoir n Lezzayer d Leqbayel i yesruḥun d asfel. Init-iyi-d aɛdaw-agi n le pouvoir n Lezzayer, asmi d-kkren Izzayriyen i lḥirak, s umur ameqqran ɛeddan ahat 5 imelyunen neɣ 6 imelyunen i d-yeffɣen mgal le pouvoir n Lezzayer. Surfet-iyi. Est-ce que ahat sseɣlin aɛdaw-agi? Ṣafi nekkni, yukan ad neddukel s Leqbayel, wissen ad nesseɣli aɛdaw-agi. Iyyaw ad nedduklet i wakken ad nexdem tamurt i yiman-nneɣ. Ass-nni ad d-ibin tamurt n Lezzayer neɣ le pouvoir n Lezzayer. Ur d-heddreɣ ara ɣef Izzayriyen, nekk je respecte les Algériens. Je respecte les Algériens. C'est un peuple, d imdanen, d imdanen. Aɛraben d imdanen, Iqbayliyen d imdanen, Ifransisiyen d imdanen, qader iman-ik ad k-qader umdan. Ur kerheɣ ara Aɛraben, acuɣer ad kerheɣ Aɛrab? Acuɣer des fois ad afeɣ d Aɛrab ara yi-irefden, amek ad t-kerheɣ akka? Acuɣer Lazaruj ass-agi twalam yella yiwen d Aɛrab ɛawnen-t? Mačči d amedya wagi, c'est un exemple. Yiwet tikkelt lliɣ i tilivizyu taqbaylit, asmi nebɣa, asmi yebɣa umussu, ulac-iyi nekkini. Asmi lliɣ deg umussu, nebɣa ad sseqdacen i wakken ad xedmen, amek i s-qqaren tura, amek i s-qqaren usenfar-nni, le projet-nni. Iruḥ-iyi, iruḥ-iyi. Iruḥ-iyi usenfar-nni s teqbaylit, iruḥ-iyi. Leɛnaya ma ihwa-yawen, mačči amek i s-qqaren. Ssarameɣ le cinquième congrès de MAK-agi ad d-yawi amaynut, ad neddu ar zdat, ad nesseqed timecay. Ahan nekkini diri-yi, nekk diri-yi. Nekkini, ahan aṭas i d-ifehmen tamsayt d anda asmi d-mmeslayeɣ ɣef wayen yeḍran, qqaren-as akk Ḥedduc, ad ttrajun yemdanen, wa icekkeṛ-iyi-d, aɛdaw-nni umussu icekkeṛ-iyi-d, ad ttrajun mazal ad wteɣ di lMAK. Kkateɣ ara deg watmaten-iw nekkini, werǧin ad wteɣ deg watmaten-iw. Atmaten-iw kkaten-d deg-i yernu qqareɣ-asen zemreɣ. Qqareɣ-asen am tukksa n tuɣmes. U aɛdaw d le pouvoir n Lezzayer yettawin atmaten ɣer leḥbas, ixeddem lbaṭel deg-sen i tlawin d yergazen-nneɣ, ixeddem lbaṭel di tmurt n Leqbayel ɛinani. Ikeččem ar nnif deg yexxamen, mačči ɣer nnif n tudrin, nnif n tudrin yesseɣli-t. Nnif deg yexxamen yebḍa-t ass-agi. Lḥerma deg yexxamen yebḍa-t le pouvoir-agi n Lezzayer. Yebḍa-t. Amek ara hedreɣ ɣef wayen, amek ara hedreɣ nekkini ɣef wa neɣ ɣef wa? Ttxezzireɣ nekkini l'extrême, l'extrême i ixeddem le pouvoir n Lezzayer deg uɣref aqbayli. Mačči ass-a, deg wasmi i d-yexleq umdan yeqqar nekk d aqbayli, laṣel-iw d amaziɣ. Le pouvoir n Lezzayer ur yebɣi ara ad nili d imaziɣen, ur yebɣi ara ad nili d iqbayliyen, ur yebɣi ara akk ccetla-nneɣ, ur ɣ-yebɣi ara. Le pouvoir n Lezzayer ur ɣ-yebɣi ara. Ur ɣ-yebɣi ara. Alors nekkni ad s-nini le pouvoir n Lezzayer, xas ur ɣ-tebɣiḍ ara, nekkni nella. Lazaruj ayen i texdem ass-agi, c'est la honte i le pouvoir n Lezzayer. C'est vraiment la honte i le pouvoir. D acu zemren msakit i Lazaruj? D acu sɛan? Jemɛen 100 medden. Le pouvoir n Lezzayer yesɛa les pétroles, les ambassades, l'armée, les chars, lǧayc lwaṭani, Lezzayer ḥurra. Ulac acu yezmer ad yexdem i uɣref azzayri. Teẓram akk ay Izzayriyen. Teẓram akk ay Izzayriyen, ay Iqbayliyen, d akken le pouvoir n Lezzayer yeskerh-aɣ tamurt-nneɣ, yeskerh-aɣ le drapeau n Lezzayer, yeskerh-aɣ wway gar-aneɣ. Yessaweḍ ayemmi gar watmaten ur mḥamalen ara. Ar dagi aɣ-yessaweḍ le pouvoir n Lezzayer, neɣ aɣerbaz n Lezzayer, neɣ la politique n Lezzayer. Mi annect-agi ẓran-t Leqbayel, d ayen kan ḥemmlen Lezzayer, mmuten rjid-nneɣ ɣef Lezzayer, c'est la réalité, d akal-nneɣ, d laṣel-nneɣ, maca ur d-nufi ara amek i nezmer ad nmenni talwit i uɣref azzayri. Ur nezmir ara, mačči qqaren-ak yiwen ufus i yekkat ara llir. Acuɣer d Leqbayel kan ay yekkaten ɣef Izzayriyen? Acḥal ayagi Leqbayel, Mass Ferḥat Mhenni, ulac Azzayri, ulac un Algérien i yennuɣen, c'est un fondateur de les droits de l'homme, Ferḥat Mhenni. Win yeslan ɣef la démocratie d Ferḥat Mhenni. Le fondateur le RCD, la démocratie d Ferḥat Mhenni. Yella gar-asen. Ulac win yennuɣen ɣef Lezzayer, ulac win iḥemmlen Lezzayer am Ferḥat Mhenni. Ulac. Tura ma ad ḥemmleɣ lḥaǧa tkerh-iyi, cekkeɣ d akkenni, yiwwas kan ad ssukkseḍ. Alors yuɣal yenna-yak belli Lezzayer-agi, nettat i ɣ-yugin. Qqaren-ak at zik deg umedya, win k-ibeddlen s ibiw, beddel-it s yiclem-is. Lezzayer tugi-yaɣ. Yenna-yak Lwennas ad yesgunfu di talwit. Amsedrar ur iḥekkem xas yeɣra yeẓwer. Aqbayli yezmir ad yeḥkem. Illa usgin, di 62 ar ass-a, est-ce que yella uqbayli yella le président de la République? Est-ce que tumnem aqbayli ad s-fken yiwwas lḥeqq ad t-id-sbedden d le président de la République? Yenna-yak tamurt anwa i tt-id-iḥerran cceḥna, anwa i tt-yewwin, d nekkni i yewwin cceḥna. Tamurt n Lezzayer teffeɣ-aɣ afus. Teffeɣ-aɣ afus tmurt n Lezzayer. Kksen-aɣ-tt, ur nezmir ara ad tt-id-nerr. Même tamurt n Leqbayel bɣan ad ɣ-tt-kksen. Ad ɣ-yawi nnif ad d-nerr ayla-nneɣ. Ad d-nerr ayla-nneɣ, d ṣṣwab kan, mačči d tasertit, mačči. Taqbaylit teɣleb tasertit. Taqbaylit teɣleb tasertit. Bɣan ad ɣ-kksen ayla-nneɣ. I tettwalim lbaṭel. Ur nuklal ara nekkni ad nidir tamurt yesɛan imelyaren, yesɛan lpiṭrul, yesɛan lɛibad ad ssuturen, les handicapés ulac, d acu sen-id-iṣaḥen, le chômage iɛum, mačči d idrimen yernu. Neḥwaǧ nnif, neḥwaǧ tinekkit, neḥwaǧ tameslayt-nneɣ, neḥwaǧ tutlayt-nneɣ, neḥwaǧ ayla-nneɣ. Amek amussu yebɣa ad k-yerr kečč d aqbayli? Nniɣ-as i yiwen zgelli, nekk mačči n le MAK, nekk d aqbayli. Yenna-yak ur fhimen ara message-agi, d acu akka kečč le MAK, wagi d aqbayli. Yenna-yak le MAK ɛad d icinwayen, ɛad les Chinois i d le MAK. Le MAK d leqbayel, iya d nekk d aqbayli. Ula d nekk d aqbayli. Lliɣ ar tama n le MAK, lliɣ ar tama n wid yellan ara di le MAK. Wid yellan ara di le MAK d atmaten-iw. D atmaten-iw, ilaq ad mmeslayeɣ d widak yellan ara di le MAK, ad sen-sfehmeɣ d acu d le MAK. Ad sen-sfehmeɣ d acu d le MAK. Le MAK yettnaɣ fell-aneɣ akk. Yettnaɣ akk ɣef uɣref aqbayli. Yettnaɣ ara ɣef wid yellan kan di le MAK. Ur heddreɣ ara s isem n le MAK, nekk amek i fehmeɣ le MAK. Ur heddreɣ ara s isem n le MAK. Wid ay iheddren s isem n le MAK, llan les conseillers, llan les porte-parole, llan wid yeɣran, llan wid yellan d imḍebbren, yella uselway, d widak ad d-iheddren. U neqqar-it-id yal ass, ma Mass Ferḥat Mhenni yenna-yawen-t-id. Mačči win yerfden annay aqbayli, yerra-t-id si deffir-s. Yiwet tikkelt truḥ-d yiwet tmeṭṭut, tenna-yak, efk-iyi-d le drapeau-yagi kabyle. D acu s-nniɣ? Nniɣ-as, a weltma-k mačči d taqbaylit, tehder s taɛrabt. Tenna-yak ḥemmleɣ Leqbayel, efk-iyi-d le drapeau n Leqbayel, acu s-nniɣ? Nniɣ-as le drapeau-yagi n Leqbayel ɛziz, ugadeɣ am t-id-fkeɣ, tesɛiḍ arraw-im, ahat tḥemmleḍ kemmi Leqbayel, ad d-tafeḍ yiwen deg warraw-im iḥmil ara le drapeau-yagi n le MAK, ad t-yerkeḍ, ad yexdem la vidéo fell-as, ad t-yerkeḍ, ad yexdem la vidéo fell-as, ad t-yessusef, ad yexdem la vidéo fell-as, ad t-yesserɣ. Le drapeau n le MAK neɣ n la Kabylie, le drapeau n la Kabylie mačči d le drapeau n le MAK. D annay aqbayli. Le MAK, nenna-d le MAK, le mouvement de MAK, mi ara yawi timunent i tmurt n Leqbayel, ur d-ittɣimi ara wawal-agi n le MAK. Le mouvement va disparaître, ad yeqqim kan deg umezruy, di l'histoire. Ulac le MAK, le MAK c'est un mouvement. Asma ama nessaweḍ Leqbayel, yewwi-yaɣ nnif, ad nili d Iqbayliyen, yekkat fell-aneɣ ad yekkes azaglu-yagi fell-aneɣ, ad nili d ilelliyen, d Iqbayliyen, ad nezmer i yiman-nneɣ, ad nesɛu tamurt i yiman-nneɣ, ad nexdem tilas i wakken ilfan ur ttaẓen, ilfan-agi ur ttruẓun ara nnif-nneɣ neɣ lḥerma-nneɣ. Ass-nni le mouvement n le MAK yettili ara. Ass-nni ad tili tmurt qqaren-as tamurt n Leqbayel. Ttemnayeɣ-d Aɛraben, par exemple, ssnen awal-agi, azgelli nekk mnayeɣ yiwen, heddreɣ-as s teqbaylit, netta d aɛrab, yenna-yi-d azul a mmi-s n tmurt. A mmi-s n tmurt. D aɛrab, yenna-yi-d a mmi-s n tmurt. Tamurt-agi d anwa-tt? Tamurt n Leqbayel. Ma d tamurt n Lezzayer, d tamurt Imaziɣen s umata. Ttalasen deg-s Icawiyen, Itergiyen, Iqbayliyen, maca, mkul yiwen s lḥedd-ines. Tamurt n Lezzayer ur telli ara Imaziɣen. Deg umezruy, oui. Mi ass-agi d tamurt n Waɛraben. Truḥeḍ ad tehder la mairie, ad txedmeḍ lekwaɣeḍ s taɛrabt. Ad truḥeḍ la daïra kif kif, ad truḥeḍ ɣer la justice-nsen, tadɣemt-nsen kif kif. Tamɣart-nneɣ meskint ma tesɛa la justice bac ad t-exprimi, tessin ara taɛrabt neɣ acu, ur tezmir ara ad tehder, ilaq lɛebd ara s-itraduin. Meskint ma nettat, ahat win ara s-itraduin, ahat ad tt-yexdeɛ. Xaṭer yedda di ddewya. Ma ahat mačči d ayen ara tini ara yini. Yeḍra-d wayagi, Mexluf Mɛemmri, champion du monde, asmi yebɣa ad yexdem l'exil politique, yeɣli-d d yiwen waɛrab i ikerhen Leqbayel, autant que d netta ara yetraduin i la justice n l'Espagne s tespenyulit. Mexluf Mɛemmri yessin ara taspenyulit, yufa-d aɛrab-agi, yenna-yas aya d waya, imi t-iẓra di lmak, iẓra-t di lmak, ihḍer-as i ljuj akken nniḍen. Efk-as conseil, nniɣ-as nadi-d wayeḍ nniḍen. Ihḍer-as akken nniḍen, wagi d amedya. Liqa yebɣan ad t-rren ar tmurt Mexluf Mɛemmri, ukan yella dagi ur d-yini, liqa yebɣan ad t-rren ar tmurt. Et pourtant c'est un champion du monde, un champion du monde. Xas ur t-nquder ara nekkni s Leqbayel neɣ Iɛraben, mais le monde ad t-iqader. Yuɣal iɛawed la justice, ibedd un autre avocat, bac fkan-as-d l'exil politique, bac serrḥen-as ass-agi yettidir di tlellit di l'Espagne. Wagi ilaq ad tfehmem, a Leqbayel. D ayen iḍerrun di la justice n tmurt n Lezzayer. Ad k-kksen lḥeqq-ik, ki s-yenna, yenna-yas ayla-w yuɣ-iyi d ccaruɛa. D ayla-w yerna ad cerɛeɣ fell-as. Mais dommage, aṭas n yimedyaten i d-neqqar i wakken ad faqen Leqbayel, maca nekkini ma yella ttnaɣeɣ ɣef udabu amhersan, amesbaṭli, neɣ ma yella bennuɣ, ma yella qeddceɣ, ayen i yi-qerḥen, aɛdaw-iw iban i yi-qerḥen, d gma-nni i yettruẓun, d gma-nni d-yettaken yir udem. Ma yella nniɣ-d lḥaǧa-agi iqerḥ-iyi wul-iw, xas diri-yi sacrifier i teqbaylit. Xas ayen d-nniɣ, ahat imḍebbren-agi sen-yeɛǧib ara ḥedduc, nekk ad sen-iniɣ. Ur yelli win ara yilin d imḍebber di tmurt n Leqbayel. Ulac imḍebber di tmurt n Leqbayel. Aselway d imḍebber umussu, ur yelli ara d imḍebber n uɣref uqbayli s umata. Llan Leqbayel qqaren-as i uselway, yellan d aselway unabaḍ uɛḍil, neɣ d aselway umussu, llan Leqbayel ad k-inin a Mass Ferḥat Mhenni, tu me représentes pas. D azref-is. D ayen i yessen, d ayen i iwala. D azref-is uqbayli ad k-yini nekkini ur lliɣ ara deg umussu n Lmak. D azref-is, c'est son droit. Amussu n Lmak yettḥettim ar imdanen di Lmak bessif. Amek ara d-awḍeɣ nekkini ad regmeɣ Iqbayliyen? Zeɛma ad rǧuɣ Aqbayli i d-yergem. Ad s-iniɣ ay Aqbayli i d-iregmen, nekk ttnaɣeɣ fell-ak, kečč rgem-iyi-d neɣ qqim. Nekk umneɣ s umennuɣ-agi, ttnaɣeɣ fell-ak, ɣef tarwa-nneɣ uzekka. Ɣef tarwa-nneɣ uzekka, ɣef tlelli n tarwa-nneɣ uzekka. Ur nesɛi ara tilelli nekkni ur tt-sɛan ara lejdud-nneɣ. Ulac tilelli i uɣref aqbayli. Maca nebɣa tilelli i uɣref aqbayli uzekka. Ur neẓri ara melmi ad d-nawi tilellit-agi, ad nesteɛfu, ad nesgunfu am nekkni, am iɣerfan nniḍen, am igduden nniḍen, am tmura nniḍen. Akka i ttwaliɣ. Après, je respecte yal amdan. Akka i giɣ nekkini, je respecte yal amdan. Mass Budawed yebɣa ad yemmeslay. Mass Budawed, a Dda Yunes. Allah, a Dda Yunes, ass-agi zemreɣ ad xedmeɣ tajmilt i keččini, ma telliḍ dagi, ɣer ssiwel-d. Ssiwel-d a Dda Yunes, efk-d tamuɣli-inek. Dda Yunes, kečč d argaz meqqren, rgem-iyi-d ma ihwa-yak, wwet-d deg-i, nekk ad k-iniɣ kečč si zi am baba. Ur zmireɣ ara ad regmeɣ deg umdan, xaṭer ẓer amek i tturebbaɣ. Cfiɣ tɛellmeɣ ddexxan ɣef 14 sna, d'ailleurs ṭaxreɣ i ddexxan sebɛa, ad wen-t-id-iniɣ a kunwi, ṭaxreɣ i ddexxan 7 ayyam ayagi, keyfeɣ 3 igiṛṛuten zgellin, ṣebreɣ, ṣebreɣ, mi as-ṭixreɣ. Keyfeɣ 3 igiṛṛuten, mnayeɣ-d kan yiwen, yenna-ak znuzuyeɣ ddexxan, uɣeɣ ddexxan d win ay irexsen. Atan uɣeɣ ddexxan, lukan ad wen-ten-id-ḥesbeɣ dagi, keyfeɣ 3 igiṛṛuten. Voilà, ncallah ad d-afeɣ yiwen i Corbeil-Essonnes, ad s-ṣeddqeɣ, ad s-t-fkeɣ. Mi akka, d acu ad xedmeɣ? Yeččur wul-iw. Yeččur wul-iw, bɣiɣ ad s-ṭaxreɣ i ddexxan mi yeččur wul-iw. Yettwanas-iyi ciṭuḥ, yettṣebbir-iyi ciṭuḥ. Helkeɣ ula d nekkini, ay atmaten. Helkeɣ. Fehmet-iyi, helkeɣ. Helkeɣ yernu mazal ad ɛebbiɣ fell-awen. Helkeɣ yernu kemmiyet deg waṭṭan-inu, mi ulac aɣilif. Wagi d amedya. Profitin lɛibad di la faiblesse-inu. Llan yimdanen qui m'ont soutenu, surtout wid i ɣ-d-yesḍafaren, ils m'ont soutenu, ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen. Bɣiɣ ad supprimeɣ la page-inu, bɣiɣ ad supprimeɣ le compte-inu, bɣiɣ, ẓriɣ ara, bɣiɣ ad beddleɣ akk, maca ilmend-nwen i d-uɣaleɣ. Ilmend-nwen imi d-uɣaleɣ. Awufan, awufan, Ad iliɣ am nekk am widak ur ssinen ara medden. Imi d-fkiɣ udem-iw, i k-yenna Lwennas. Greɣ-d am seksu, ad meččeɣ neɣ ad ismumeɣ. Akka, ur ẓriɣ ara ma tfehmem awal-agi. Kunwi i yessnen, ur ken-xeddɛeɣ ara, werǧin ad xedɛeɣ, werǧin ad wteɣ atmaten-iw, werǧin ad ɛawdeɣ ad wteɣ deg watmaten-iw, au contraire. Au contraire, ma ur nniɣ ara afud i gma, rẓet-iyi ma hwam i terẓem, wtet deg-i, cemtet-iyi, semmit ayen i wen-yehwan fell-i, d la faute-iw nekk i wen-d-yefkan udem-iw. Nekk i wen-d-yefkan ul-iw, nekk i wen-d-yefkan iles-iw, nekk i wen-d-yefkan udem-iw. Llan wiyaḍ-nni ad heddreɣ yid-sen, yenna-yak nekk j'ai pas besoin ad xedmeɣ i teqbaylit, j'ai pas besoin ad mussaneɣ. Fehmeɣ-k a gma. Mi ilaq ad tfehmeḍ lɛebd i imussanen. Ilaq ad tfehmeḍ lɛebd-nni i imussanen, lɛebd-nni i ttwalin medden. Xaṭer Leqbayel, ad tebnuḍ, ad tebnuḍ, yiwwas ad tecḍeḍ, ad d-ɣlin fell-ak. Ɣliwet-d fell-i ɣef yiman-nwen. Fkiɣ-d ul-iw, d amdan ay lliɣ, zemreɣ ad ccḍeɣ, zemreɣ ad ɣelḍeɣ, zemreɣ ad xedmeɣ ayen ur ẓriɣ ara, mi ur lliɣ ara d amdan qui est parfait, ma yella win ɣelṭeɣ, ma yella win mmuneɣ, ma yella win iwalan belli jerḥeɣ, nekk ad wen-d-iniɣ, surfet-iyi, nekk surfeɣ-awen, rgmet-iyi-d, surfeɣ-awen. Rgmet-iyi-d s yemma, ẓriɣ ma tregmem-iyi-d s yemma, tergem yemma-k déjà tregmeḍ-tt, tregmeḍ akk tiyemmatin n Yeqbayliyen s umata. Mi ulac uɣilif, sɛiɣ ul d lebḥer, yettawi, anef-as ad yernu, ad yawi, ad iɛebbi. Anwa ara blokiɣ a Ḥasen a gma? D anwa? D anwa? D wagi Ḥusin Ḥakima. Acuɣer ixeddem-d akk ayagi? Acu as-nini? Acu as-nini? Ɛmer Rǧun, il y a pas suffisamment de sang comme ça. Akka, ulac uɣilif. Bloc Ḥusin Ḥakima. Ulac uɣilif ad waliɣ ad txeddem akk ayagi dagi. Acu as-nini? Acu as-nini? Yal yiwen akken i yettwali. Maɛlic, ẓer d acu as-iniɣ i Ḥakima-agi. Ma yella tettwaliḍ-aɣ d ayen akka ad txeddmeḍ, xeṣṣa-kem-id yiwwas kan ddaw ubrid nnig ubrid, leqrar-is d abrid. Xeṣṣa-k-id ad teẓreḍ belli di ṣṣwab i nella, di lḥeqq i nella, di tidet i nella, yiwwas ad teẓreḍ belli d ṣṣwab i d-neqqar, yiwwas ad tissineḍ d acu d tidet. Yiwwas kan ad tḥasseḍ, ad tissineḍ anwa i d atmaten-im, ad tissineḍ anwa yilin ɣer tama-m, anwa ara kem-iḥudden. D aya kan ara m-d-iniɣ. Tzemreḍ ad d-tiniḍ ayen i d am-yehwa, i m-yehwan, a Ḥusin Ḥakima, ulac uɣilif. Ulac uɣilif, walaɣ ara les commentaires-ines, mi ulac uɣilif. Maɛlic, a Ǧiǧi Saɛdi, ulac uɣilif. Aṭas i d-iqqaren bloquer-itt, walaɣ ara acu, walaɣ kan ayen igerrzen ara, ahat d les photos. Budawed iruḥ-d ɣer-neɣ, wala as-iniɣ azul d ameqqran. Dawed azul d ameqqran. Ben Yidir, d as-iniɣ tanemmirt, kečč i ɣ-d-ismuzegten, tanemmirt kečč i yessemsawin taluft. Arraw n tfamit i telliḍ, d arraw n tfamit neẓra akk. Budawed, azul a argaz lɛali. Azul fell-ak a Ḥedduc, wellah. Azul a baba wis sin. Ar ṭṭaxreɣ, ad k-iɛuzz Rebbi, wellah, ar ṭṭaxreɣ akk i wumi tili live, ar ṭṭaxreɣ i politique, mais a gma kečč tusiḍ-d d amḥaddi. Am akken i s-yenna Ccix Muḥend Ulḥusin. Ccix Muḥend Ulḥusin yenna-as, nekk usiɣ-d d amḥaddi, mačči d amḍaddi. Non, je suis avec mon ami. D mmi ad d-ikecmen, je suis avec mon ami. Keččini tkecmeḍ-d s axxam-iw, terziḍ-d fell-i, ur Awal tenniḍ-t-id, ur lliɣ ara monsieur le Mac, mi tḥesbeḍ-iyi d Ruḥ la connexion, ṣber kan cwiya. Allô? A Dda Yunes, igezzem live, aql-i di lmumu, aql-i deg yiwen umkan ulac la connexion. Nniɣ-ak truḥeḍ-d ɣur-i s axxam, terziḍ-d fell-i. A Dda Yunes, ur d-nsell ara, truḥ la connexion. Ay argaz lɛali, ur d-nsell ara akk d acu d-tenniḍ a Dda Yunes, ɛawed-d d acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ, ɛawed-d. Iruḥ la connexion, truḥ lxaṭer. Iwakken ay d-tselleḍ. Tura akkagi, nsell-ak très bien, awal ɣur-k, ɛawed-d akk ma ulac aɣilif. Nniɣ-ak xedmeɣ une opération en Lkaḍu-a, Nniɣ-ak lkadu ad ak. Dommage, a Dda Yunes, teẓriḍ neɣ ala? Sellem-iyi-d. Arǧu kan a Dda Yunes, ad k-fkeɣ un exemple. Arǧu, arǧu, xaṭi. Arǧu, ṣber-iyi dqiqa, mačči dagi ara ṣubbeɣ. Ṣber kan cwiya, tella la connexion dagi, xaṭer kan ad ɛeddiɣ la station nniḍen, ad yekkupi live-agi. Alors, ad wen-d-fkeɣ yiwen umedya. Arǧu kan, atan ad yeḥbes dagi la. Allô? Mačči d la station i ara ṣubbeɣ. Ah, dommage, ssarameɣ ur yettkupi ara. Ssarameɣ ur yettkupi ara. Ṣber-iyi kan dqiqa. Ah, baba, ssarameɣ ur yettkupi ara. A Dda Yunes, ṣber-iyi dqiqa ma tsellem-iyi-d. Da yi-d-tsellem? A Dda Yunes. Anɛam. Arǧu mazal, ṣber-iyi kan dqiqa. Ruḥ. Arǧu mazal, truḥ la connexion dagi. Merci, mesdames, messieurs, pardon. Voilà, truḥ la connexion. Lxaṭer, kan ad rnuɣ yiwet la station a Dda Yunes ad yekkupi live. Ad ɣiwleɣ kan, je vais être très bref. La yi-d-tselleḍ? Normalement, bɣiɣ ma tfehmeḍ-iyi. Nniɣ-ak normalement, mačči dagi ara ṣubbeɣ, lxaṭer kan nniɣ ciṭuḥ ad yeḥbes live. Alors, ad nerǧu ltra nniḍen, xemɛek azayed ameqqran, ferḥeɣ mi d-tuliḍ awal-a ɣur-i. Donc, ma la yi-d-tselleḍ neɣ ala? Ouais, très bien. Nniɣ-ak xedmeɣ l'opération en 2020, d kečč i d amenzu, tesliḍ, truḥeḍ-d s axxam-iw. Akka, a Dda Yunes. Balak tezwareḍ atmaten-iw mi d-truḥeḍ ɣur-i. Ah, oui. Safi, tuklaleḍ lexber ameqqran, u nekkini, malgré akken i d ameɛlal s tɛekkazt, nniɣ-ak tajmilt i zemreɣ ad ak-tt-rreɣ, ad nruḥ ad nexdem la photo di le parvis Meɛtub Lwennas. A Dda Yunes, tura akka sɛiɣ la connexion ar ɣur-k waqila. Ah, ouais, c'est là normalement. Allô? Igezzem. Ah, ad beddleɣ amkan. Yesɛa les écouteurs. Iwa akka, tsellem-iyi-d? Allô? Oui. Tsellem-iyi-d akka? Allô? Ar ɣur-k a Dda Yunes, ɛawed ali-d, ah. Ar ɣur-k la connexion, qeɛɛed cwiya. Ad beddleɣ amkan, ad nwali. Tura ça va, tura akka ça va, tura akka yelha, igerrez. Ṣaḥa. Tanemmirt. Nniɣ-ak tusiḍ-d ɣer ɣur-i, d kečč tezwareḍ atmaten-iw mi d-tewwḍeḍ ɣur-i s axxam. Akka, Dda Yunes, ttruḥuɣ akk ɣer imuḍan, wagi c'est un devoir. Mi k-wwiɣ le parvis Meɛtub Lwennas, nexdem-d la photo, axaṭer nekk d anaẓur, d amedyaz. Ouais, lqedr-ik d ameqqran. Akk ayen i k-wwiɣ ɣer dinna. Tura, ass-agi ad tt-id-sfehmeɣ i lɣaci acimi k-wwiɣ le parvis Meɛtub. Wwiɣ-k le parvis Meɛtub, axaṭer ẓriɣ-k tumneḍ s Meɛtub, am wakken umneɣ yes, d lemɛahda i k-fkiɣ belli nekk mačči d axeddaɛ. Tanemmirt a Dda Yunes. D lemɛahda i k-fkiɣ belli nekkini d anifi, d aqbayli. Walakin, nekkini, tikti-w temxalaf d tikti-k, ça ne veut pas dire ur nettɣimi ara d iḥbiben. Ça ne veut pas dire ur nxeddem ara i la Kabylie. Kečč txedmeḍ i la Kabylie akken i tzemreḍ, ula nekk la xeddmeɣ i la Kabylie akken zemreɣ. Keččini, am wakken i s-yenna Ccix Muḥend, yefka-k-id Rebbi d amḥaddi, mačči d amḍaddi. Kemmel di lxedma-agi la txeddmeḍ. Tesɛiḍ tajmilt tameqqrant f tegmat-agi tɣeṭṭleḍ gar Leqbayel. Nekkini iḍelli, sel iḍelli ma jerḥeɣ, le fait tcekkreḍ-iyi-d ass-agi di tmesmuqalt-agi-inek, ẓriɣ belli tekkseḍ-d tirṣaṣin, tekkseḍ-d tirṣaṣin di tseǧǧaw, ur tejruḥ. Ça compte awal aẓin, ma tisel lɛebd ɛettben. Axaṭer ula d nekk mmermdeɣ, ula d nekk qqaren-iyi lmucewwec, ula d nekkini xedmeɣ les gardes à vue, Ula d nekk ttwaritiɣ, ula d nekk ttewteɣ, ula d nekk ttwaɛedmeɣ, staxren-iyi-d di lakul, wwin-iyi ad sumiɣ l'armée, et cetera, et cetera, et cetera. Mačči d acu ad d-cekkreɣ iman-iw. Umbeɛd keflen-d deg-i leǧruḥ, keflen-d deg-i wayen ur sɛiɣ ara. Ur d-nsell ara. I wakka. Ur d-nsell ara, igezzem ṣṣut ɣur-k. Merci. Ur ẓriɣ ara akka ma tsellem-d neɣ ala. Akka ça va, mais sya ɣer da igezzem après. Kemmel awal-ik. Igerrez akka. Nniɣ-ak, mi d-thedreḍ fell-i, tcekkreḍ-iyi-d, ad tesfeḍ-iyi imeṭṭawen, tesponsiḍ-iyi les blessures. A Dda Yunes, nekkini sɛiɣ awal deg yergazen, aql-i ar tama-k, ḥala i lebda. Tu m'as pansé les blessures. Ahat ad k-cuddeɣ taɣesmart, ma ɣezzif leɛmer-iw. Ma ulac, ma d nekk i yezwaren, kečč i yeẓran. D mmi-s n ccix ameqqran. Akka. Nekk ruḥeɣ ɣer At Zellal, ça m'est arrivé, ruḥeɣ ɣer At Zellal, ɣennaɣ dinna. Mi d-rseɣ di taddart-nwen, walaɣ amek i yi-tɛawez taddart. Ah, d tidet, tanemmirt, taddart. Fkan-iyi lɛezz que je ne mérite pas, balak. Ah, mi tefham-it a Dda Yunes, keččini aṭas i tqedceḍ, nḥemmel-ik, nḥemmel-ik, nḥemmel-ik akk Leqbayel, a Dda Yunes. Tella yiwet lḥaǧa, balak ssawaḍen ayen n dir fell-i, nekkini ur sɛiɣ ara deg umeslay-iw rregmat. Je suis un homme sincère, je suis un homme franc, qqareɣ-d ayen yellan deg wul-iw, mais iles-iw ur yettqabaḥ ara, ur ireggem ara. A Dda Yunes, muqel les commentaires n la page-inu, ḥemmlen-k akk, ata Hannibal Wissin d ameɣnas, iɣleb-iyi timmuɣnest. Yerna k-yeqqar, nḥemmel-ik, tajmilt-ik d tameqqrant a Dda Yunes. Nekkini, lukan ur ken-ḥemmleɣ ara, ur d-ttaliɣ ara. Ẓriɣ a Dda Yunes, tanemmirt. Lukan ur ken-ttqadareɣ ara, ur d-ttaliɣ ara. Walakin, nekkini d yiwen n lɛebd i k-yeqqaren bac ad k-tebɛeɣ, qenneɛ-iyi. Mačči reggem-iyi neɣ wet-iyi. D awal lɛali, d awal lɛali. Qenneɛ, axaṭer nekkini mačči d lɛebd ara ikecmen kan akka s tidderɣelt. D awal lɛali. Asmi kecmeɣ la FFS, kecmeɣ avec un programme, kecmeɣ avec tamuɣli-w, kecmeɣ la FFS, kecmeɣ d amdan yewwin un projet. Ur keččmeɣ ara s tidderɣelt. Nekkini d yiwen n lɛebd, ilaq ad yi-tqennɛeḍ. Akka, d awal lɛali. Ḥeddu s Zellal tqennɛeḍ-iyi s tirrugza-k. Aḥuddu fell-ak a Dda Yunes, tanemmirt. Ad k-qqareɣ, teɣḍeḍ-d ṛṛeḥma deg wul-iw. Aḥuddu fell-ak, s teɣzi leɛmer-ik, rnu, rnu, aql-aɣ ar tama-k, nḥemmel leqdic-ik, wa nekker leqdic-ik a Dda Yunes. Teɣḍeḍ-d ṛṛeḥma deg wul-iw, a Ḥedduc a gma, ur d-ttekkreɣ ara iman-iw acu i xedmeɣ neɣ acu xdimeɣ ara, ḥaca Ṛebbi i yeẓran. Ḥaca Ṛebbi i yeẓran d acu i xedmeɣ. Mi walakin mi terɣa tmurt n Leqbayel, j'ai été le premier quand même i iceggɛen ikarṭablen i warrac n lakul, rniɣ-asen 100 alef. D tidet. D aẓawali i lliɣ, d aẓawali, ur sɛiɣ ara idrimen. D lkridi i d-xedmeɣ. Ul-ik d amɛellem a Dda Yunes. Ul-ik d amɛellem, mačči d idrimen i tesɛa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. I tagi mačči d taqbaylit? Taqbaylit. Tagi c'est pas taqbaylit. Yerbeḥ, yerbeḥ. Qerrant lkiri. Donc voilà, Ḥedduc a gma, mi keččini teklaleḍ leqder ameqqran. Tanemmirt a mmi-s n tmurt, tanemmirt. Ad k-d-ḥkuɣ yiwet teqsiṭ. Yiwen ubrid ɛeddaɣ deg ubrid. D ageffur d ameqqran. Wwḍeɣ-d ɣer yiwet la terrasse, ufiɣ-d akka kra n Yeqbayliyen qqimen, la terrasse-nni d lqahwa, la tessen un coup, ɛeddaɣ-d aql-i-d yiwen, ssneɣ-t n le MAK. Ssneɣ-t. Axaṭer apelwi a Dda Yunes, ur truḥeḍ ara akkagi ad k-tḥaz lehwa. Yefka-yi-d aparapluie. Dommage, igezzem a Dda Yunes ɣur-k ṣṣut. Nniɣ-ak ɛeddaɣ-d, yefka-yi-d aparapluie. Yenna-k ur k-ttekk ara akka i lehwa. Tanemmirt. Yefka-yi-d aparapluie, dduriɣ. Le MAK. Mi mxalafeɣ yid-s tikti, ur yi-d-yergim, ur d-yi-d-yewwit, ur t-rgim, ur t-wit. Qenneɛ-iyi. Twalaḍ-iyi-d, teẓriḍ, nekk ttawḍeɣ-d at zik, di tura-nni amek i xeddmen a Ḥedduc a gma. Yemjuhad. Ad yili Ḥedduc Zellal yeffeɣ abrid. Ad d-ruḥen yemjuhad deg yiḍ ad ṭṭfen atmaten-is. Ad ṭṭfen leɛmum-is. Ad s-inin atan Zellal, Ḥedduc, Yeffeɣ iberdan, ad ken-yehdu Rebbi, hedret-as. D ṣṣwab. Ma ur tezmirem ara ad t-id-terrem s abrid, atnan idrimen nfut-t, suffɣet-t seg At Zellal. Akka. Ma yella azekka yella ka k-d-yarrivin, taddart-ik ur tettlumu ara, atmaten-ik ur ttlumun ara. Xaṭer ɛeggnen-as. Qqaren Leqbayel atta tcacit. Yaxi d Leqbayel i yeqqaren amezzir di lexla yesɛa imawlan. D awal lɛali. Ima di tewteḍ. Ur kkateɣ ara aqjun, ay ma xeẓreɣ umendad n bab-is. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ur teskabt ara belli lɛebd-nni yesɛa imawlan, yesɛa arraw-is, yesɛa tafamilt-is, yesɛa, ah? Teẓriḍ mi teḍra yid-s am yilef ijerḥen asmi akken i d-ttewteɣ. Am yilef ijerḥen. Yettqellib anta ta lqahwa i d-ttewteɣ. Yettqellib anta ta lqahwa. Twalaḍ i d-yekkren dagi aḥedduc. Nekkini aytmaten ur sɛiɣ taɛdawt d yiwen, ur reggmeɣ yiwen. Nekkini ma yeɣli gma ad t-refdeɣ. Ma yella gma di lḥeṣul ad iyi-yaf. Nekki iceṭṭiḍen-agi ceggɛeɣ ɣer tmurt n Leqbayel, kul aggur ttgeɣ akunvwa n lqecc ɣer tmurt n Leqbayel. Ur s-nniɣ ara fket-ten kan i ṣḥab la FFS. Fkiɣ-ten ɣer la Kabylie. Ɣer la Kabylie i fkiɣ iceṭṭiḍen-agi. Ur s-nniɣ ara ur s-ttaket ara i wa, i wa neɣ i wa. Ad ken-iweffeq Rebbi, ad ken-yawi Rebbi d ubrid n lxir, neɛnaya n lawliya d ṣṣalḥin. Amin. Nekkini, ilaq ad teẓrem yiwet n lḥaǧa. Nekk qqareɣ-d ayen yellan deg wul-iw, mais jamais ad k-reggmeɣ. Mais ayen i tɣelṭeḍ nekk, wellah ar t-id-iniɣ tɣelṭeḍ, ad d-iniɣ akka i yella lḥal, akka i llant temsal, akka i teddunt temsal. D tidet. Axaṭer aḥedduc a gma, nekkini cfiɣ-d. En 80, d acu i d-nenna? Nelḥa f yiwen wawal en 80. Nous lutterons jusqu'à pleine satisfaction de nos revendications. Wid aɣ-t-yesḥefḍen wawal-agi. Wid aɣ-t-yesḥefḍen. Oui. Eh ben, kad mmteɣ f wawal-agi tura. Je lutterai jusqu'à pleine satisfaction de mes revendications. Mais s ubrid-iw, s tikti-w. Oui. Mais iberdan, yiwen yewwi abrid da, wayeḍ yewwi abrid da, mais ad uɣalen ad mlilen. Iberdan ad mlilen. Mais kul yiwen son combat. Kul yiwen d amennuɣ-is. Mais lmuhim, ma tessineḍ yiwen, tixubta ma yewwi-ak yiwen lɛesker ɣer l'abri. Winna d axabit. Ma iruḥ yiwen ad d-yesseqcer deg di la télévision n yiɛdawen, winna d axabit. Mais nekk a gma ma fkiɣ-d lɛeqliya-w, ma kritikiɣ-d ḥedd At Zellal, d azref-iw ay amdan. D azref-ik, d azref-ik, ih, d azref-ik. D ay yellan, ma bɣan ad tt-ḥesben nekkini d axabit, ay ḥesben d axabit, ur sliɣ ara. Nekk semmḥeɣ-asen. D acu ak-d-iniɣ, awal-is ad t-xetmeɣ, aḥedduc a gma. Oui. Tasa ur tṛebba ara cceḥna. D awal lɛali. Nekk ur ṛebbaɣ ara cceḥna. Tura ẓriɣ ad yegzem live-agi, llan igad ay d-icekkren, llan igad ad yi-d-iregmen, mais d acu kan akka, d'ailleurs, s wayen les commentaires s walli-k, walli, les commentaires s walli-k, ayen akka la txeddmeḍ, ayen akka la txeddmeḍ, aḥedduc a gma, tu mérites un trophée. Aḥuddu fell-ak, tanemmirt. Akka, tu mérites un trophée, tu mérites un trophée de fraternité. Tanemmirt a Dda Yunes. S teɣzi leɛmer-ik a Dda Yunes, aql-aɣ, wid i yi-ḥemmlen, ad sen-iniɣ ḥemmlet Dda Yunes, d argaz lɛali, d mmi-s n tfamit, d win i ixeddmen nnig tezmert-is, d argaz meqqren, iya nekk d amedya ttawiɣ ɣur-k a Dda Yunes. D amedya, teẓriḍ tenniḍ-iyi-d yiwen wawal yerṣa deg wallaɣ-iw, tenniḍ-iyi-d aḥedduc. Xas mačči di lmak i lliɣ, yukan ad d-tekker igirra, ad k-jemɛeɣ deg uxxam-iw, ad ḥbibreɣ fell-ak. Et bien sûr. Ah, dinna ma ǧǧiɣ-k, err-iyi d aḥerki. Mais ass-agi ur tezmireḍ ara, xaṭer kečč tesɛiḍ tikti, nekk sɛiɣ tikti. Tidet. Tidet. Ula ki uxxam n baba inuba ma ččar timunent i yelḥu. Aḥuddu fell-ak, leqdic-inek, d leqdic ak-d-iniɣ, sincèrement, txedmeḍ yiwen n leqdic s wazal-ik, je te soutiens à 2000%, mačči 100%, mačči d awal kan. Leqdic i txeddmeḍ, ak-d-qqareɣ, qlilit yergazen i ten-ixeddmen à ton âge, aḥuddu fell-ak. Mačči d nekk ara k-icekkren, d lefɛayel-ik. Ad k-iɛuzz Rebbi a Ḥedduc a gma, ayen i la txeddmeḍ ak-qqareɣ ferḥeɣ yes-k mliḥ mliḥ. Tanemmirt. Nekkini ka i d-yarrivin, ka ur neɣni nneɣnaɣ, ass-agi sliɣ-as i live-inek tcekkreḍ-iyi-d, iba tesseḥlaḍ leǧruḥ-iw. Iba, ssarameɣ-ak a win ijerḥen ad yeḥlu umendad n teqbaylit. Awal tenniḍ-t-id tasa. Awal-agi n tasa ḥekkun-t-id i yiwet n tmedya, tḥekku-yi-t-id yemma, ḥekkunt temɣarin, d anda tamɣart yessaweḍ-itt mmi-s, ala xaṭer ahat tameṭṭut-is tessaweḍ-it, tenna-yas yemma-k-agi xedmeɣ aya, xedmeɣ aya, yewwi-tt, yezla-tt, yeǧǧa-tt i wuccanen ad t-ččen, yeɣli-d ṭṭlam fell-as, xas akken tezla tasa-nni-ines tenṭeq-d, tugad ɣef wuccanen, ama ad ččen mmi-s, xas akken yexdem lbaṭel deg-s. Ouais. Tasa tenṭeq-d. Tenna-as, d aɛdawen i s-d-izewren, yewwi-d tasa n yemma-s deg uqelmun. Tanemmirt. As-izuxx i tmeṭṭut-is. Yewweḍ-d s abrid, zwaren-as yiɛdawen ad t-nɣen, tenṭeq-d yemma-s, tasa n yemma-s deg uqelmun, tenna-as, urweɣ-t ur d-yuriw, ay aɛdawen ur t-neqqet. Bɣiɣ ad s-iniɣ i yiwen dagi, ḥemmleɣ aṭas, aṭas daɣ Dda Yunes am keččini, isem-is Illuminas, Illuminas, yekteb-d les commentaires s wazal-nsen, iḥemmel-ik diɣenni. D yiwen n taddart-ik, n twacult-ik, sincèrement, icekker-iyi-d, icekker-ak-id, ad s-iniɣ tajmilt-ik tameqqrant, ay aḥbib-iw, n wul, mačči kan n wul, n tasa. Ad k-iɛuzz Rebbi, a gma-tneɣ Ḥedduc, ad ken-iɛuzz Rebbi i merra. Nekkini deg wasmi cfiɣ kkreɣ-d ur wexxreɣ ara i lwaǧeb, axaṭer bac ad k-yeḥseb yiwen akka neɣ akka, ilaq ad iruḥ ad yesteqsi di tmurt-ik. Ad yesteqsi f yigad k-ixulṭen, d yigad i teɣriḍ, d yigad i tǧulseḍ, dinna umbeɛd ad k-yeḥseb. Qqaren-ak win yebɣan ad iẓer lemqam izwar deg at uxxam a Dda Yunes. D aya. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. A xuya, ad k-iweffeq Rebbi. Nekkini ur sɛiɣ cceḥna d yiwen, ur rebbaɣ cceḥna i yiwen. Nniɣ-ak-tt-id, tasa ur trebba ara cceḥna. Nekkini, am akken i s-yenna, llan sin watmaten deg yiwet taddart ttagaden-ten medden. Walakin mxalafen. Mi imi ten-ẓran d atmaten, ttagaden-ten. Muqel a Dda Yunes, muqel, tesseɣliḍ-d imeṭṭawen i yimdanen, yiwen ikteb-iyi-d en privé, yiwen ikteb-it-id d commentaire, yenna-ak, sincèrement, tu m'as fait pleurer a Dda Yunes. D ameɣnas ameqqran, ahat ad yili d tizyiwin-ik, ad s-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-ak, d wigi fi ad tettki vraiment teqbaylit, mi ilaq ad teẓreḍ a Dda Yunes, mkul lḥebb yesɛa akerfa. Ur sxezzir ara akerfa-nni, ẓer lḥebb. Nniɣ-ak, yiwen deg watmaten-is kecmen-t yiɛdawen. Gma-s amecṭuḥ kecmen-t yiɛdawen. Izwar-as i taddart, yewwet-it s ssif, igzem-as tayet. Igzem-as afus. Ruḥ ya zzman, ya zzman, wagi teẓriḍ di tmurt-nneɣ, ah? Yuli-d meskin taddart-nni di leɛwacer, yuli-d s yiwen ufus, s uḍellaɛ, yewweḍ-d ar yiwen umkan, qqaren-as tamazirt uḥeddad. Yufa-d gma-s-nni qeddren-t yiɛdawen. Imuqel-it-id di lqaɛa, yuɣal akked idammen la yettmettat. Yenna-as, nnaɣ a dadda nɣan-iyi. Yenna-as, asmi d ṛṛay n leḥsan, refdeɣ-k s sin ifassen, iɛdawen ur k-id-ṭṭasen. Imi d ṛṛay-ik a Menṣur, afus-is ad k-refdeɣ yeqqur, ssiwḍet sslam i at leqbur. Nekk d afus-iw a Ḥedduc ur k-gezzmeɣ ara. Ad k-ssirdeɣ, ad k-ɣummeɣ, ad lfeɣ ma yella yeblisi ufus-ik, mi ur k-tgezzmeɣ ara xaṭer teḥwiǧeɣ. Keččini daɣen, ma tgezmeḍ-iyi, azekka ad tqelbeḍ fell-i ur yi-tettafeḍ ara. D awal ɛyi. Mi mačči bessif kan, bessif kan, ad nekcem ar restaurant. Est-ce que d ayen i tebɣiḍ ad tesliḍ, bɣuɣ ad t-ččeɣ nekkini? Kečč tebɣiḍ ad teččeḍ llubyan, nekk bɣiɣ ad ččeɣ lɛes. Ayɣer ay tḥettmeḍ ad d-tiniḍ ad teččeḍ llubyan bessif? Mi walakin le résultat final, d lfaḍur nefṭer i sin. Uqbel ad tekkreḍ, d acu n ubrid i ileḥḥu, s ara ileḥḥu ubrid-nni-ines. Yessefk abrid-nni-inu iḍul ɣef ubrid-ik. Mi balak ad awḍen i sin iberdan-nni. Parce que yiwen yezmer ad yetbeɛ un chemin politique ara t-yessiwḍen ɣer telle ou telle chose, yiwen yezmer ad yetbeɛ un chemin culturel ara t-yessiwḍen daɣen ɣer lebɣi-nni. Mais culturellement. Toutes les romains, à Rome, Dda Yunes, taqbaylit tezwar tasertit. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. D win ad t-yennan, yenna-as taqbaylit tezwar taẓallit, d Ccix Aḥeddad. Ccix Muḥend. Ccix Muḥend. Ad yefk Rebbi s lbaraka-s, nessaram-as ad yesgunfu di talwit. Voilà, Ḥedduc a gma, d acu i ak-t-id-nniɣ, nekk ur sɛiɣ taɛdawit d yiwen. Ur yi-d-yeǧǧi ara baba taɛdawit bac ad tt-id-ǧǧeɣ. Ur yi-d-yeǧǧi ara baba taɛdawit akken ad tt-id-ǧǧeɣ i mmi. Nekkini, win yellan d aqbayli, d gma, ur ttakeɣ ara deg-s afus. Ayen xeddmeɣ, ḥaca Rebbi t-yeẓran u mazal ad t-xedmeɣ. Ḥebb lli ḥebb, kreh lli kreh. Ayen i xeddmeɣ i tmurt-iw, mazal ad t-xedmeɣ. C'est plus fort que toi, a Dda Yunes, mačči d lɣerḍ-ik. D Rebbi i k-ixelqen akka. Aḥeqq Rebbi, a Ḥedduc, a lukan ad teẓreḍ. Wagi aṭas aya, mačči almi d tura. Lliɣ ttɛiceɣ di tmurt d aẓawali, ulac. Yusa-d gma si Fransa, gma iɣleb-iyi s ɛamayen, yusa-d si Fransa, ifka-yi tayuga n les baskets, Reebok. Yettemma iruḥ-d ɣer la plateforme, yefka-yi-ten di la plateforme, yenna-k ax, zdat lɣaci. Juste après, iruḥ-d yiwen meskin d amuḍin, qqaren-as Muḥ Arezqi. Netta d awasif, yekker-d ɣur xwali-s deg At Ɛilem. Direct iruḥ-d ɣur-i, yenna-k ur tesɛiḍ ara tayuga n sbadri. Nniɣ-as ax. Iṭṭeq-d gma-nni, yenna-as, ya ur ma At Ɛilem. Ṣeddqeɣ-as tayuga n les baskets, iṣeddeq-itt. Nniɣ-as nekk d axeddam, zemreɣ ad d-aɣeɣ, wagi meskin ulac. Akka. Akka i yexleq Rebbi. Ur d-yeǧǧa. Yenna-ak Kamal Mesɛud, ad fell-as yeɛfu Rebbi, ya Saɛd-k ya mul lxir, s taɛrabt. Ay Saɛd-inek a win ixeddmen lxir. D acu kan, ad k-tt-id-xetmeɣ, ad k-tt-id-xetmeɣ s wawal n Ccix Muḥend U Lḥusin. Yenna-k d acu-k a wa d-ileḥḥun, anɛam a sidi, sliɣ-ak. Ma yella teddiḍ d Rebbi, ad dduɣ deg leɛnaya-k. Ma d lxaddeɛ i d-tusiḍ, lxuf tameddit fell-ak. Aḥek yeɛfu Rebbi, yeɛfu-yas. Je t'embrasse. Ǧǧiɣ-awen lehna d lxir. Encore une fois, encore une fois, iles-iw d leḥlu ur ireggem ara. A Dda Yunes, bɣiɣ ad k-d-fkeɣ yiwen usteqsi. Acḥal iberdan i k-ḥumaɣ? Aṭas iberdan i sɛiɣ lmacakil, teddifundiḍ-iyi. Aql-i toujours ar tama-k. Akka iɛuzz Rebbi, acimi? Axaṭer kečč tjulseḍ-iyi, txulṭeḍ-iyi, teẓriḍ-iyi, ur sɛiɣ ara ccer, d ul-iw kan i d-iheddren. D tidet. Nekk a Dda Yunes, wala axxam. Ur ḥemmleɣ ara ayen yellan, ur ḥemmleɣ ara ad t-ǧǧeɣ deg wul-iw, sgurruɛeɣ-t-id. Ayen i d-ini d nekk nniɣ-d tidet, yuɛer ad tt-id-yini umdan i lweqt-agi. Qqareɣ-d tidet, mi umbeɛd ma yella d tidet tuɣal-d rregmat, lɛal. Ah, ulac uɣilif a Dda Yunes, yenna-yak a lwerd ireggem-ik leḥcic. Ad k-d-iniɣ yiwet, balak ad smeḥsisen at taddart-iw. Yella zik-nni di taddart win ay ireggmen ddin ad yefk lḥeqq. D tidet. Jeddi fi At Ɛilem, melmi i d-tudder taddart di lḥeqq. Taddart At Ɛilem, c'est un village de 5000 habitants. Ma mennuɣ, mi ara nnaɣeɣ nekk d walbeɛḍ, nteffeɣ, neqqar-as, yan ad neffeɣ s Ignan, yan ad neffeɣ ɣer Tneqqict, anda ur d-ttafen ara ṭṭemman. Jamais fkiɣ lḥeqq di taddart. Ɣezzif leɛmer-ik. Donc, c'est une preuve leɛmer reggmeɣ. Tura s 65 sna di leɛmer-iw ad reggmeɣ? Non. Taɛattulillah. Mi zemreɣ ad d-iniɣ, a Ḥedduc Zellal, kečč txedmeḍ, nekk xedmeɣ. Kul yiwen d lxedma-s. D tidet, qqaren i yellan deg wul d idammen a Dda Yunes, ẓriḍ acu ay d-yenna a Dda Yunes? Nekkini d amdan yettarran tajmilt i yal amdan, xas ur d-ufiɣ ara win i ixedmen tajmilt neɣ acu, maca neḥwaǧ diɣ tajmilt, tajmilt ternu-d afud. Akken teksa, muqel, yenna-as Si Muḥ Umḥend i Ccix Muḥend. Yenna-as a Ccix, kečč teẓẓadeḍ, nekk ẓẓadeɣ. Lumeɛna iẓid-ik yekka-d nnig iẓid-iw. Akka, d tidet. Tura Ḥedduc yeẓẓad, ula d nekk ẓẓadeɣ. Iseppu iẓid n Ḥedduc, il est plus fin ɣef yiẓid-iw. Mais ula d nekk ẓẓadeɣ, ur yeḥqer ara. D tidet. D ayen i d-nniɣ. U ad t-id-iniɣ, u mazal ad t-id-iniɣ. A xuya, ad wen-d-serseɣ acekkaṛ-iw a Leqbayel. Ad wen-d-serseɣ acekkaṛ-iw, lliset walat d acu i xedmeɣ. Umbeɛd dinna, vous jugez. Mériteɣ la guillotine, ad ɛeddiɣ la guillotine. A Dda Yunes, ad nettcekkir nekk akk dagi, yernu d imɣaren-as n Lemmak, d wid i ḥemmleɣ, d lɛibad i ḥemmleɣ taqbaylit, ttcekkiren. Ad k-d-rnuɣ un autre témoignage, s wagi ad t-xedmeɣ une bonne fois pour toutes, bac yiwen ur d iyi-d-yeqqar ara awal izaden neɣ ineɣsen à partir de ce live. Oui. Yiwen ubrid sɛiɣ le problème avec Ḥsen Marɣna. Oui. Ad xedmeɣ la projection de mon film Aql-aɣ nuɣal-d di la Maison de la Culture, imi sɛiɣ yid-s lmuckel, yemmenaṣi-yi-d, yenna-k ad k-n-ceggɛeɣ arrac n Marɣna ad sabutin, ad sabutin ayennat, la projection. 3%. Pareil. Sawleɣ-as i Ferḥat. Sawleɣ-as i Ferḥat. Ḥkiɣ-as. Yenna-k ruḥ ad txedmeḍ la projection-inek, aɣbel deg-i. Eh oui. Ba xedmeɣ la projection-inu, il n'y a rien eu. Après mi tɛedda la projection, isawel-iyi-d, yenna-k comment ça s'est passé. Nniɣ-as bien, yenna-k ihi bien, ruḥ ad isahel Rebbi. C'est un témoignage. Tanemmirt a Dda Yunes, tanemmirt. C'est un témoignage, je le dis. Mais ma yella kra yeɣleḍ, yiwwas ad d-iniɣ yeɣleḍ. Ur tettagadeɣ ara. D awal lɛali. Mais ur t-reggmeɣ ara. D lekdeb, ur zmireɣ ara ad t-reggmeɣ. Ifuḥ rregmat, ifuḥ wawal n diri, ifuḥ. Ur zmireɣ ara ad reggmeɣ yiwen, a Ḥeddu. Ur zmireɣ ara ad reggmeɣ yiwen. Jamais ad reggmeɣ yiwen. A Ḥeddu fell-ak. Rregmat mačči d leqraya-w nekkini. Mačči d tirrugza. Mačči d tirrugza. Mais d acu zemreɣ nekkini, zemreɣ ad k-id-ǧawbeɣ, ad k-id-wteɣ s lmeɛna. Ad k-id-wteɣ s lmeɛna, ad k-id-wteɣ s usefru. Mais ok.